Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Baad, ekkán sual aiccé de, hoódde añár maye, añí ziyarot táikte 4 bosór age ekkán medal dóron age, eto ekkán har, endilla honó ekkán ciz diya. Hoódde añáre loite hoiyé, hoódde añár bóinor de, añár bou sódor de goba banaiyé. Toi ítarar átor modde accíl, amottú, baadal almen zeén ók goi. Hoódde ítara laile hoódde íba íte loibó, en hoiyé hoódde, baade hoódde, añí hoódde zakat neraitám inor, baade añí mori, añár ma mori giyé. Hoódde ítara gobaiyó diyé, añár báinde hoódde hondilla, baiththár modde diyé, añár báinde hoódde hondilla, foóle ítara razi óiye. Manúic boiyaré hoódde insaf gorí hoódde, ói añár maye hoiyé hísabe, hoódde osiyot diyé hísabe, razi óiye bóle. Amottú fisóttu amottú arógga bór gorí ere, yíayo razi óiye bóle. Yían amottú hoódde bóle añára razi no, añára razi no accílam. Iín añára mane miras faiyum, añára miras sairám hoó. Yían mane juab sar, juab diya zadde hondilla, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Awwalan, mirasdar maincólla miras fade, ze niki miras faibo, e warisottú miras fade manúic íballa wosiyot dónnan nái. Wosiyot nái ítaralla. La wasiyata li waris. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, mirasdarolla hoódde wosiyot nái. Kiyólla íte miras faibo, wosiyot gorá foille ítalla. Kiyólla de íte de, yáni, dui mottá far. Mirasdar ókkole ek mottá far. Yían ekkán nainsafi ór, cúndor no. Ítalla wosiyot gorá zadde hontaralla, zetará miras no fa ínolla. Yían añí onoráre buzái dir, kiyólla bout zon aijjó yían kiyal no goré. Toi yían óile mirasdar maincólla bóle wosiyot nái en hoiyé ulama ókkole. Wosiyot goillé hoóde íba, yáni wosiyot íba nafez gorá no za. Illa hoóde ekkán corot. Zodi mirasdar ókkole razi óde óile, mirasdar ókkole zodi mainne de óile, wosiyot yían, yíanottu mazé ítare yían diya zaibo. Kiyólla ítarar hókottú tará yáni ki dedde, tanazul dedde. Tará hókottú tará nerai dedde, kúci razi rokbó de. Endilla ódde. Hotá yían mainne diri, tará uggwá nize bosé hás ar mani, ze niki, yáni mar hotá no fala diri, dóro murobbir hotá no fala diri, tará kúci gorí dedde. Illa ikká mane razi óiye de óile hoóde, íba yíanottu mazé jaiz óibo. Kiyólla íba uggwá tará uggwá, yáni, ejazot diye tolla. Te ulama ókkole hoódde hondilla, ere ze niki razi no, zetará niki razi no, zetará niki razi no, hoóde ítarare kintu loi no faribó. Zetará niki razi óiye, ítarar hókottú, zetará ítarar hók yían fa mirasor hísabe, e fadde ítarattu yían kaçi loibó. No, zetará niki no dibó hoiyé, yían, mirasor, yáni mirasdar maincé wosiyot yían no manibó hoiyé, añára no diyum. En hoóde óile, hoóde, ítarattu loi no faribó. Taile buzá de hondilla, ítarar hotá mutabek, yáni, awalan zetará niki insaf gorí diyé, insaf goijjé, insaf gorí ar hoóde, tuáñr ma hoiyé de tolla wosiyot hísabe, yáni, diya foribó, hoiyé ar ítara mainne hísabe diyé de, ítara yó no zane. Yían óile ítara insaf goijjé de, ítara insaf yían cúndor no, yían sóiyi no. Maye hoiyé bóli manonor zorurot no. Kiyólla ere mirasdar ókkol aró asé, bái asé, bóin asé. Toi keéngorí are mar hotá mana foribó. Yían de ekkán wosiyot, yáni wosiyot diya no za de maincólla. Te hísabe, yáni mana foribó hotá yían zorurot no. Tuáñra manilé di faribó, no manilé, íte no faibó, en hoó foribó de. Ar ze mainne ítarattu tar nosib yían haçi ítara dibó de. No manilé ítarar nosib no dibó. Héndilla hoó foribó de. Enore ítara ziyán niki insaf goijjé hotá yían cúndor no. Yían insaf borabor no. Ítarar insaf mutabek zodi ítara diyé de óile, ítarar hotá insaf sóiyi óibo de, ei hísabe diyé de óile ítara hoódde amottú añára razi no accílam. En hoódde óile, Ítarar hotá yián sóiyi. Yián óile yián, ítarar insáf luwa no zaibo. Ítara añára razi nái, añára no di, en hoddé óile bilkúl ódode íte no faibo. Ar faibo de hon torottú, zetará niki razi rokboti kúci goríyore dibo hoiyé, ítar nosib fán íte kintu loibo de. Taban, ítar mar hók yiánor mazé bekkúnor miras asé, taró miras asé, ítararó miras asé, bekkúnor miras asé. Bekkúnor yián, hók bekkúnor. Toi kintu ze niki tanazul de, maf de félaiye, ítar yián zeddúr nosib, ítar yián eddúr, íte yián, íte faibo. Nodor de ítarare wafes de féla foribó. Yián de buzí leba. Zodi honikka zodi razi no óile, tarár nosib tarare de féla foribó, ítar nosib de ziyán faibo, córiyotor mazé yián loibo de. Maye zodi en hoide óile, íte muhtaj óile, ítare diyo hoide, muhtaj óile diyo hoide, yián no haçe de yián. Kiyólla mori bade foicá mali bekkún mosjide manúic íbar thiañ foicá bekkún mirasdaror hók ói zagói. Mosjide íbar hók no táke ar. Zedin sók háçi félaibo, edin lóti mirasdaror ói zagói. Nizor no, illa nizor hondin táke de ere, zin hozzo fúza fare, hozzo fúza fare. Zakat hodún diya foitto, zakat aijjó no nela. Zakat nela forer din, hozzo fúza forer din. Hína, endilla wosiyot zodi goijjé de óile, yani mirasdarolla no, oinno zonolla, e wosiyotor malin tin barator, tu ek barator bútore foribo, ek barator, yani tin barator, ek barator beci óileyo lowa no za. Toi hín mana za de. Hín, oi de ki mosjid íbar, yani íbar laiya. Ar baki bekkún ítara ói zagói. Ténoile, íte muhtaj ók no ók, íte ziyata táke de mazé, zodi íte muhtaj óito ziyata táke de mazé, yar mazé, maye musaada goijjé de hísabe óile, zeénne fuaindóttu, milla zorurotor mazé fore, maye bafe musaada gore, muhtajore, hono hádi hísabe de, de no, uggwá muhtaj hísabe uggwá, illa musaada gore de, illa óito buli yar mazé ziyata táke de, dóro biyaram goijjé dabai gora fore, dóro ekkán endilla laha moijjé, Allah no gorouk, gari hon gora fore, te honikka no der, maye bafe báñgi dibo. Endilla dile, ekkán mazé, dóro fua uggwá loi boana fore miskin, honikka ítare musaada no gore, ma bafe, ítar hamani biyóte, yani, boani no fore, ma bafe báñgi de. Mera, yani, ma bafe thiañ báñgi de, moranar thiañ báñgi de, in jaiz, muhtaj de tálla. Inor mazé aijjó ítara no di táke de hoi no fare. Kiyólla en hajot fura gora de ma bafor wajib de tálla inor mazé. Te eddúr zani dilam, wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.